Far am bi mi fhìn, 's ann ann a bhios mo dhòchas, far am bi mi fhìn, 's ann ann a bhios mo dhòchas, far am bi mi fhìn, 's ann ann a bhios mo dhòchas, far am bi mi fhìn, bidh mo dhòchas ann. Agus 's e mo dhòchas fhèin gun tèid agam air, that I'm able to, gun tèid agam air mo cheann-uidhe a ruigsinn aig deireadh na bhòidse seo. Tha an soitheach grinn dìonach seo gam ghiùlan agus tha an tìde fàbharach cuideachd. Dè an còrr a dh'iarrainn? What more could I ask for? Dè an còrr a dh'iarrainn? Nach brèagha an taigh-solais sin, sealladh a tha air comhartachd agus iùil a thoirt do ghinealaichean de sheòladairean. Caran mar an tòrr sheasmhach agam fhìn. Ach ann an dòigh gu math, gu math nas cudromaiche. 'S ann air luchd-frithealaidh nan solas san Òban a tha mo chùrsa an-diugh. Chaidh Bòrd Thaighean-solais a' Chinn a Tuath, the Northern Lighthouse Board, Bòrd Thaighean-solais a' Chinn a Tuath, a stèidheachadh ann an 1786. 'S tha iad air a bhith a' coimhead às dèidh thaighean-solais, putaichean agus leòis-mhara, maritime beacons, leòis-mhara ann an uisgeachan na h-Alba agus Eilean Mhanainn bhon uair sin. Uill, tha mi toilichte gu bheil mi air ais tioram air tìr, on dry land, tioram air tìr, agus gun robh mo thuras gun trioblaid sam bith. Taing don leithid seo. Cha bhiodh a tha an sàs ann a bhith a' coimhead às dèidh nan diofar uidheaman is thogalaichean a tha a' cumail seòladairean sàbhailte. Chuir Eric Mac a' Ghobhainn 35 bliadhna seachad ag obair don bhòrd. Thòisich mi second mate air an Seven Fold Star, agus 's e an obair a bh' againn a' dol timcheall, coimhead às dèidh na putan-mara, coimhead às dèidh na taighean-solais. Is aig an àm sin, bha an luchd-glèidhidh a' faighinn na taighean-solais fhathast, is dh'fheumadh sinne bhith a' dol thuca, 's toirt connadh thuca, 's toirt bùrn thuca, 's rud mar sin. Dè seòrsa beatha a bhiodh aig an luchd-glèidhidh? Bha triùir agaibh air an taigh-solais, ach bha sibh glaiste còmhla. Is dh'fheumadh sibh a h-uile pàirt obair a dhèanamh eadar sibh fhèin, is dh'fheumadh sibh a bhith rèidh. Ach bha routine agaibh, bha watches agaibh, dh'fheumadh an solas a chumail a' dol. 'S e sin am prìomh obair a bh' agad, an solas a chumail a' dol. Mura biodh sin dheth, bha thu called obair, bha e cho cruaidh ri sin. Dè an obair a tha a' tachairt aig an ionad seo, ma-thà? Bidh iad a' frithealadh na soithichean againn fhìn agus a' chuid as motha dhen obair 's ann a' ullachadh innealan agus obair airson an taigh-solais fhèin, agus bidh helicopter ag obair a-mach à seo, dol a-mach dhan taigh-solais son obair sam bith a dhèanamh riutha, ma tha càil briste no càil a dhèanamh an-àird. Bu thoil leam 's dòcha beagan de sin fhaicinn. Uill, ma thèid thu timcheall an oir sin an seo, chì thu na ballaichean an sin an-dràsta, sin dearbh obair a th' aca. A' coiseachd mun cuairt, tha na h-ainmean mar leasan cruinn-eòlais, agus ghlac aonan mara. 'S urrainn dhut an t-inneal seo a chleachdadh airson seann pheant is salachar a ghlanadh bho na putaichean. Uill, 's urrainn do chuideigin eile. Ach tha dleastanasan, duties, dleastanasan romham. Feumaidh gach bolt a bhith teann, oir bidh bliadhnaichean mus till an uidheamachd seo air ais gu tìr a-rithist. 'S chan eil ach beagan sgeadachaidh a dhìth nuair a tha gach nì cho glan ri prìne, as clean as a pin, cho glan ri prìne. Ann an dòigh, tha an toirt bheag agam fhìn agus solais mhòra nan taighean-solais 's nan leòis-mhara a' coileanadh an aon dleastanas. Gar cumail sàbhailte ge bith a bheil sinn aig an stiùir no nach eil. Ò, dad. Joy, dhìochuimhnich mi an toirt a chur dheth. An dùil a bheil battery ùr acasan, a Yomi?